Bala Ken Rosas. Tinapalabas, nasiputan ni Hepe ti panang si Imda Agent Darius ken Alexandra iti dakkel abalay na. Kabayatan na. Nakasublimot yun ni Jeremy iti Pilipinas ket sinorpresa na ni Emily. Uray no nakabakasyon ni Michael, simreklat ta daytoy iti trabaho na, gapo ta pinayaban ti Hepe. Banag ang nagsiddaawan dagiti duwa nga agent. Inasarita nga rod ni Agent Darius ni Michael mainaig iti madmadlaw daki ni Hepe. Ngem, nagkadkad ti baro, gapo iti respeto na ken ni Hepe. Inungtan ni Raul ni Tiago, gapo iti suspetsa na nga gar-aramatan daytoy iti maiparit at droga. Tinagidakas daytoy ni Tiago. Itagagayem, denggan yu tituloy tinubela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Daytoy apaltog. Adon ti pinapatay na. Pinapatay kong tupay ni Mauricio, anasingit kanya. Dayjay tulakit din araol, tijak may turad apatayan. Nasakit tinakam ko. Diyak ka talaga malipatan dagitim pagana kanyak. Isa patayan ka, Raul. Agent Darius, kumusta lang ti may papaniti kaso tinapapatay a foreman? Jagnagan iti Orlan. Sir, nakikoordinate akon kadagiti nag-imbestigar a pulis iti probinsya. Kat naging gaita, under follow-up. Anya ka diti motibo iti krimen? Duwate pagpilpilyan da, sir. Ti may isa, love triangle. Yan ti may isa, iti trabaho. Nagkapoy mo tendag itang agim imbestigar. Manungal daw tinapalabas Kaya't sigun iti impormasyon na nakadanon, marigatan da ka nung ag-imbestigar, tabak nang dagiti makabanggada. Awen gayam, Agent Darius. Sir? May sabalik ti saritaan. At daman damagakan ka? Okay, sir. Anya ka di dayta? Loyal ka ka di kanyak. Diyak mawatan ti ibagbagayo, sir. Agkalindusan ka meten. Napigsa mo ti aircon dito opisina. Samot, sir. Subsubukan ka lang. No kasano ka partak ti panunot mo kadagitisan mo ang mapakpakadaan sa ludsod para kan ka. Pasensya kayo, sir. Diyak pagarupan. Aday tati sa lunsod yo. Ala, lipatan mo tinibagag. Ibagam ka ni Agent Alexandra, amadaan tayo ti conference. Karaman ni Michael. Alexandra, panagkunak. Addan pa nagduwa-duwa ni Hepe. Presence of mind ti kasapulan, Darius. Tainton maminsan, masungbatam ton dagiti saan ang mapakpakadaan as salutsutan na kan ka. Wen gaya. Day conference tayo. Inton bigaten. Karaman ni Michael. Isumat ti kunana. Adalan ka na imbag ti sitwasyon. No kasapulan nga imbestigaran ta adi na maamaman. Impayab ko dito a conference, tado ti kayat ko amamuan. Kayat ko amamuan, dagiti resulta ti waywayat yung investigasyon. Ngamsakbay na. Kayat ko nga ipalagip ka na kayo, asak ti hepe iti daytoy nga ahensya. Iso asak ti rumpeng a masurot. Iso nga itapay lang. Ipakita yo kanya ti loyalty yo. Saan kayo apa-impluensyaan? Iti sabali at tao. Nalawag. Adda kalaban ko a pulis. Sinita nakit din.
Expired ka nung lisensyak. Agbadak, nga hindi na inawan. Tinikitan naklat na. Nagtangsitan day ta pulis no kasta. Ang mga no saan nakapahingam mo, manong. Baro a pulis. Ngemsan aday tatirason, tapno sita enak. Basit ba nagday ta? Aday ta ni Tiago. Pinaayabam ka di? Nasakit tinakam ko iti day a pulis. Boss, kasapulan na ka no? Agtugaw ka, Tiago. Aday paramid ko ka. Wen, boss. Andiyan na ita. Joyce, maadaanak mo't langin iti break. Break? Wen, inayabanak ni Hepe ang maki-conference. Karaman da agent Darius kan Alexandra. Sigod asana ka karaman ka dagiti conference datalo. Ngamita, inikanak pa iti gundaway ni Hepe ang makapagsarita. Nadlaw na matlaang siguro dagiti efforts mo. Inikanak iti gundaway ang mangi-share iti opinion ko. Iti kaso nga imbestigaran dagiti agents na. Mai-promote ka mo't siguro. Matungpal matlangan tinabayagan na arapabot, Joyce. Oh, apa yan nagsinay ka? Saan ka kadi ang maragsakan iti daytoy abaligi? Maragsa ka na, apay kit din asaan. Iso na lang ta para lang kan kadayta. Saan nakakasali? Saan, Joyce? Kadagiti amin na plano, karaman ka. Apay ko mangagsaw ka iti kasta. Awanin na ganak ko. Kasanon, numapukaw ka pa'y kanyak. Apay, awan ka di pa nagtalik mo kanya? Ang amin. Anyaman nga oras. Mabalin na kapanawan na da makitam apang isukatam kanya. Joyce, saan to ang mapasamak dayta? No kasta, ikalay sana. O makitam, saan na kasi nung batan? Dumteng to dayta. Prioridad ko pala ngamin ti karir ko ita. Kita, mangrugin aso mang pati swerte. Kat babaen daytoy ka ni Hepe. Maala kong titalik na kanya, Joyce. Dayjay a pulis ti bagbaga ni Boss Jeremy. Madama ti pa nag-traffic na ititeng na ti kalsada. Ato, dagiti tao nga agbalbalasiw kan aglasap alugan. Tumakterak ditoy. Tadito ti pang pagtuwakan ko na. Maudin ngal dawray toy. Pumanaw akong ditoy. May isa ang pulis ti pinatay da. Kabayatan ti pa nag-duty na. Nadamag kumat na ito, Alexandra. Kaasimat. Kabarbaro pa'y lang ang ititrabaho na. Wan nga rod. Sigurado a work-related. Sigun ka dagiti kakadwa na. Ado dagiti makabangbangga na iti trabaho na. I-follow up ta daytoy. Amuan tano asino dagiti baknang when no mabigbigbig nga individual ang nakabangga na. Awan manan ni Hepe. Wan nga rod. Saan naman nga imbagan no sa dino ti papanan na? Oray ti sekretarya na. Di na kayat nga ibaga no sa dino tinapanan ni Hepe. Talaga pagduaduan ti gunay ni Hepe. Nalaing ti estratehiya na. Al-alaon nan tirik na ni Michael. Day tatar aramidan ita ni Hepe. Makalak ti opisina ni Jeremy. Adami din ni Jeremy, di tao nag, Raul. Ha? Sino ti ka meeting na? Ni Tiago. Anya? Apay arumbang nga ilak na ti ruangan. Doa tala ang gayam. Well, day tatibilin, ti kapsat mo. Nagbaligi man ni Tiago itim paramid ni Jeremy kankwana? When? Iso anakaragragsak ita ni Jeremy. Uminom ka iti ado, Tiago. Imported nga arak day tasang sangwam.
harakan kwarta. Paboritok na ito, sir. Rumbang lang agragsa ka, Tiago. Tanaragsa ka gapo iti inaramid mo. Kaya't ko lang nga paniknikan kan ka, sir. Asan nga agkupas tilain ko. Oh. At iti kwartam. Bilangam. Agtalikak ka, sir. Agyaman na ka. Awan surok, awan kurang na. Noon niya tinagsaritaan ta? Iso titid ko kan ka. Agyaman na ka. Dahil tati pangayatak kan ka, sir. Ato'y pa'y tinayon na. Nagado. Aguma ka. Aramidam ti kayat mo nga aramidan, Tiago. Gatangam ti kayat mo. Dahil to'y tikayat ko biyan. Manumanan tinted mo a kwarta kini Tiago? Rumbang ka di amamuam? Palagipan ka lang, Manong. Saan mo nga ikan iti ado a kwarta ni Tiago? Naaramid na ti impatrabaho. Apek hindi na saan. Ngam, pagbisbisyo na lang. Kwarta na day, Jay. Gatangan na, noon niya ti kayat na. Nga uray drugs? Uray anya ditan. Saan ka di amabuteng? Amumateng. Sa bali ti panunot ti tao. No nakadrugs da ito'y. Saan to mapasamak dayta? Si kamat, madanagan ka launay. Planwan taman kit di analay. Tinegosyo nga ibagbagam kanya, Raul. Nagtugaw ka, Michael. Adda ka di iparamid yung kanyak, sir? Busy ka ka di? Saan mo't, sir? Nalpas ko nga inaramid ti trabaho. Awan lang amin ti kasarsaritak. Agyamanak, sir. Itian niya. Mariknak namin. Nga, ininuto na mabigbig ti kabalak iti daytoy nga ahensya. Oh, baita. Awan anyaman na, Michael. Nadlaw mo matgayam. Sayang nga mintilaing mo. No agpatingga ka lang iti lamisaam. Idintutado pa iti mabalin mo nga aramidan. Pudno dayta, sir. Agur-urayak lang iti napinta sa break. Kat daytoyan ti urayam. Ikang kay ti gundaway mo. Talaga, sir? It pays to be loyal to your boss. Saan ka di? Daytoyan ti rugi. Parakan ka, Michael. Daytoy at tiket yung parang dagiti investigador. Ebidensya. May naigiti pan nakapapatay ti kadwada pulis. Aramidan na ti trabaho na. Kita, iti may sa kadagiti tiket. Makitam tinagan ni Jeremy. Wan nga paiso. May sa kadagiti natiliw. Ket inikan na iti tiket. Sumagmamanulaing daw, kalpasan ti pan nakapapatay da dya pulis. Natiketan ni Jeremy. At dagayaman dito Pilipinas na dya tao. Riso apatsak. At damang pakainaigan ni Jeremy, iti pan nakapapatay da dya pulis. Ma'am, saan na mabali na marabyanak nga gawid? Amumutin, adan agur-uray kanyak. Wan, amog data. Mabit lang dito pa nagsarita ta. Mabalintamat nagsarita itay yung opisina. Inawis nakpay dito'y kantin. Napatag ti pagsaritaan tamay ka. Sige, agmerienda ta pay. Ipa-take out ko lang yan. Kahit kung kami nakasango ang mga ni Joyce. Okay. Adalatakan ka dayta. Michael, adala kayat ko nga ibagakan ka na patag-unay. May papan ka ni Hepe? Michael. Saan nyo pagduadua ni Hepe? Nasaya ta tao. Mariknakan ko na ti concern na. Saan lang nga kas Hepe? Yung kitdi, kas may sang ama. Jack Macro na panunutin. Nga itilaksit ti ipakpakita na kinaimbag kada tayo amin. Pagsuspetsahan nyo pa lang. Saan ang nasaya at dayta, Ma'am Alexandra? Awanin, Darius.
Talagaan na alan ni Hepe tirik na ni Michael. Kunakon kat. Oray siyak. Dinan patpatyan dagiti bagbagakan ko na. Nagbidot nga tayo iti panang ipapan. Saan? Saan ta nagbidot, Darius? Yam ti damag. Anya pa'y dagiti sumarunong nga aramidan ni Hepe. Agawid ako ni J apartment ko, Tiago. Amangan mo kaya't mo ti makigidang kanya. Tiyak kayat! Ne, apay akas tamat ti panagsungsungbat mo. Anya ko matikayat mo. Nasakit ka di tinakam mo kanya? Gapu iti panang dilaw ko kan ka iti na minsan? Wen! Jak kayat apakibiyangan nak. Ni ka dilang Jeremy ti patpatyam, ha? Isulaang kat awa ng sabali. Sige, sikat ti makam mo. Jakon kayat ti umay apartment mo. Di mo maten kaya ti aglugan iti lugan ko? Saanin? Sana si ka, tibos ko. Sige, sikat ti makam mo. Dan pumitlang aldaw mo, Raul. Joyce, anya ti kahit asawon dagita amaleta. Naumahon, Michael. Diyak kaya tagtalinaot kun ka? Anya? Apay, anya tinaaramid ko. Luklukon nak laang. Panawang kan? Awan amo kabasol ko, Joyce. Pangasim. Simple laang ti kayat ko. Ngam apay adi mo patgan. Saan ka maawatan? Di nakayat nga ikalaysa. Joyce, urayam ko ma. Mangkita ka lagan iti sa bali. Joyce, dinak panawan. Sikat ipakabuklan ti biyag ko. Dinak ko mapanawan. Panawan ka na. Saan na kun amalapdan? Narigat dahito yung sitwasyon ko ita. Saan na kun amalapdan, Michael? Sinanyatan ni Joyce ni Michael. Anyam at tiaramidan ni Michael. Gagayem. Tiyuliway na dinggan, tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Bala Ken Rosas. Tinapalabas, kinasarita ni Hepe ni Darius, ket dito'y ang nagdamag ni Hepe, no loyal matlaing kenkwana. Saan ang nakasungbat ni Darius tanaklat iti dayta sa lutsud ti Hepe? Iti impaayab a conference ni Hepe, na iraman ni Michael. Ket ti panagriknana, daytan ti rugi, tapno mabigbig iti kinalaing na iti computer. Madimet tirik na ni Joyce ken ni Michael gaputa panagriknana, saan nan ngay kalaysa. Kabayatan na, may sama na pulis ti impapatay ni Jeremy. Gapo iti ititad ni Jeremy a kwarta ken ni Tiago. At damad na ito yung agbisbisyo iti droga. Iti na minsan ang nagawid ni Michael. Nakita na ni Joyce nga grubrubwa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Ika nakiti panahon, Joyce. Ikarik, saan ka abaybayan? Nakadesisyon akon, Michael. Joyce, Saan naklaan nagtagtagari idi. Gaputa ururay kasi kati umuna amang ibaga kanya. Ngamawan na oray ko. Gaputa kinapudno na. Saan mo akaya ti seryoso a relasyon? nagbidot ka, Joyce. Ditakan, Michael. Imanawen. Anya ti aramidak. May sa akon dito yung apartment ko. Asino ti mabali na pangitalkak iti dayto yung problemak. Diyak ka muna niya ti aramidak kitan. Saan kumot ang makontak ti number ni Sir Darius? Padasag nawagan ni Alexandra. Hello? Michael? Hello? Sinumbatan na. Mabalakadan nakngatan ni Alexandra. Kasla nakababayin. Saan nga iso ti rumbeng apang ibagak iti daytoy?
Pada sa kateksan ni Hepe. Ibagakan ko na nga daparikot ko. Barang ag-reply. Dakkel ariribok da ito yan napasamak kanyak. Michael, sorry idirabi, ha? Jak na sungbatan adagos ti awak mo. Awan da jay. Di mo matin sinungbatan ti awak ko kan ka. Ada ka di problema? Nasulbaran ti problema ak. Ha? Tinulungan kan inadvisean nak ni Hepe. Kasta ka di? Wen, isungay tamat lang. Mapan ko sukunan ni Joyce ijay ayan damanang na. Surutak ti balakad ni Hepe. Emily, ur-urayan mo digit isang put mo babay. Madama pa lang ti pa nag-recruit ko dito eh. Kaya't ko ang mamimpinsan nga ibiyahik ida. Damdamagan ni Raul. Tamadaman ti pa nang-install na kadagiti adwa computer units. Isagana yun lang dagiti masapol. Siya, ti makaam mo kadagiti babay. Aganad ka. Amumutan. Di na kun paganna din. Gayam ko ti mayor dito ay. Ket kano amanamnama dagiti babae? Inton umay alawas. Ibiyahik idan. Nas ka na mayakuran dagiti computer units raw. Isang putan ni Emily dagiti babae. Awan ti problema. Lipasak amin itangal daw. Narigat mo't siguro matiktikan da ito'y abaro a building tayo. Husto lang dito a lugar para iti call center a plano. Kasmot lang iti sigod. Ngem, nasken nga ganad tayo itan iti operasyon. Sana bale? Ta kumpleto mo ti papeles amang ipakita a call center ti operasyon na. Manong, apay nga aging gaita. Ket si bibiyag pay laeng dagiti dua nga agent amang kong kontra kada tayo. Umadanin, ti pan nakapukaw da. Daytanton ti sumaruno nga ipaaramid ko ken ni Tiago. Nakitak manen idikalman dito opisinam ni Tiago. Wen, inikak manin iti kwarta. Di mo unay ruaman. Lepasam kit diti trabaho, Raul. Bayam nga aginjoy ni Tiago, iti biyag na. Ikasar mo ni Joyce, Michael. Dayta ti may balakad ko kan ka. Sir, awan mo ti adu nga urnong ko. Problema ka di dayta. Nayuna kung ti urnong mo. Ket iti huwes pa lang ti pagkasaran yo. Talaga, sir? Wen, rumbang agbalin aligal ti panagdenayo kini Joyce. Siguridad ti tartari gagayan ni Joyce. Iso akayat na ngay kalay samon. Agyaman ak, sir. Pagwadan kayo nga ama. Mawatak ti sitwasyon mo. Tamay sagmat nga ama. Aramidam ti bagbagak. Tapno maadaan kayo itinaragsak a pamilya. Un, sir. Agyaman ak ititulong nyo. Awanan dagiti hackers. Saan ka basta agtalag kadakwada, Darius? Amangan no addamanen sa bali a plan-planuan daw. Daytang ti pampanunutek. Ni Michael ti sumuhan. Ne. Naragsak matiro pa na ita. Kunakon kat. Dito'y kantin ti pakakita kada kayo. Agtugaw ka, tagmerienda tayo, may. Di da kan ninayaban ni tay. Tamadama kayo mat nga agsarsarita kini Hepe. Nakaragrag sa kakita. Agkasar kamin ka ni Joyce. Oh, talaga? Congratulations! Kano? Civil wedding lang. Tulungan na kano ni Hepe. Anya? Day tatipod no. Imbitado kayo iti kasar ko. Simbang pwede ni Emily, akadwa na dagiti na recruit na babay. Partakak ti agpataray. Rumbang nga may saganak ti computer para iti panangrugi ti negosyo ni Jeremy. Agda nakatugaw ataw iti baksit. Sino ka? Siyak lang man. Tiago?
Anya ter aramidam dito ilugan ko. Itamat ngal daw timbaga ni Jeremy apa nagpasyar ko iti opisina na. Makapakidtot ka mat. Mabutang ka lang. Anya? Apay kung makakabutang ka? Adon, dagiti napatay ko. Di mo ilastog da ita. Baybayadan da ka lang. Paturong akngatan iti paltok ko. Tapno matayin da ito asal pag-arakol. Talaga adjaklat tama perfect ti panagluto. Ano sa kun akanan day ti linutok anaksan? Ang mga nun ni Darius di mo awag. Imot na malinda. Ano nga dati bagana? Hello? Ay, Alexandra. Ha? Apay na. Kasla madandanagan ka. Ay, naskan lang ama amwam no anya ti mapaspasamak ita dito'y probinsya. Anya day tanana. Adumanon anak-anak ti matandanagan. Agsangsangit damanan. Taapay. Mangrugi manan ti panagpukaw dagiti anak da babalasang. Anya. Ay umay kayo ko ba dito'y kinidariaos? Tapno da kayo mismo ti mangimbestigar iti mapaspasama. Anya. Amo kasan nyo pa nga amo da iti a report. Anya data, sir. Di may papan iti panagpukaw dagiti babalasang. Amo mi daytan, sir. Kinapod nun. Addan ti initial investigation nga inaramid mi kini Darius. Sigurado ka, Agent Alexandra? Wan, sir. Ado anaganak ti maal-alarma. Ngam tulang dagiti masaknan amang dengag kadagiti reklamo da. Andiya. Ngami. Saan ngagtigtignay dagiti pulis? Tapadiktaran da iti mayor a kontrolado dagiti babak na. Andiya. Yak magustuhan ti panagsasaom, Agent Alexandra. Ibagbagak lang tipod, no, sir? Okay. Kaya't ko atrabaho nyo da ito akaso. Panagnakam dagiti imbagam, Agent Alexandra. Mapan kay di probinsya, kat imbestigaram da ito akaso. Saan ka kung mga manugot? Asikat ti mangimbestigar iti pan nakapukaw dagiti babae iti probinsya. Saanan ang mabaliwan ti pangadang ko, Darius? Napagkadi jay. Kita, aging gayta. Saan pa'y lang nga mo dagiti otoridad no asino tinang papatay iti foreman? Naskan ang maisardang ti panagpukaw dagiti babae. O sige, agtalinaid ka pa'y lang iti balay. Kaduan na ka ni Nana Linda. Amok nga dadakas a plano ni Hepe. No apay nga inyasay nak ijay. Inranta na apagsinaan na ta. Day tama tinadlaw ko. Tagibasitin na ti kabailan ta. Kitaan ta. No agbaligi iti anyaman a plano. Nakaset amin ang dagiti computer a maaramat. Agyaman Raul? Saan ka ba pumanaw, Raul? I-supervise mo dagiti babae ti training da ka ni Emily. Wanmat ngamin Raul. Naibagak ngamin ka ni Manong mo. Akasapulan mi at talaga ti tulong mo. Mabalin ka di. Sige, basit laba nagdata? No kasta, umay ka nga rudan? Rugyantan asuruan dagiti rinikrut ko ababay. Kasapulan ka, Tiago. Langro na ita. Tamang rugrugi man ang ti business ko. Awan parikot iti dayta, boss. Nakasagana ak mutlata. Bilibak iti ka ba ilam a pumatay, Tiago? Imbagpay ka, boss. Taagtalag ka kanyak. Ngam ti kabsat mo. Saan? Ni Raul? Bayamon ni Raul. No maminsan, saan na kayat ti Martapan? Amoyo, kanayon nakpay nga ungtan. Imbagkan ka, tadi nakpay pulos inong ungtan. Apay ko mga ungtan ka. Awan mat basol mo kanyak, Tiago. Iso akay kayat kangam ni Raul. Kan may sa,
Diskumpiyado kanyak ni Sir Raul. Bayamon. Talaga kas jati kapsat ko. Oh, anya. Kayat mo ka di man anti imported nga arak? Ha? Huwin, boss! Kumusta ti first day of training dagiti babae? Emily. Nalakadala ang amasurwan. Saan nga agsakit ti ulo kadakwada? Imbagam ko ma, akabayatan ti training da. Ket adda bayad kadakwada. Naibaga kon dayta? Ken naipalawag kon kadakwada nga agtrabaho da kas call center agents. Nakita ket napipintas da. Basta siya tagpili, Jeremy. Amok dagiti adda asset na. Agent Darius, kumusta ti trabaho? Nanayos ti pag natin investigasyon, sir. Ito lang man na naadaan tayo tingon daway makapagsarita. Amo yung matan, sir. Busy. Guray siya. Adumat dagiti pakakumikumak. Nagbiyahe ka din ti partner mo? Wan, sir. Nalabit. Nakadano na ni Alexandra ije probinsya. Pekas ti panagkita ni Hepe na kanya. Madlaw ko kan kakat. Nalabas. Ti panagayat mo iti trabaho. Kasapulan lang, sir. Nabayag ba ito na santa na pan naginom? Kaano pa'y day dinaudya pa naginom ta? Okay lang, dayjay, sir. Amo yung matan. Sana ka man naginom. Mapantamanan inton weekend. Chief. Ikamot iti break ti pagim. Agin na nakamayat. Amok no kasano ti kinarigat ti trabaho. Sir, ada ngamin papanakinton weekend. Ibagam man kanyak, Agent Darius. Payam ka di ti awis ko. Saan, sir? Apay ko mamat. Okay. Mapantag bar inton weekend. Nagmayatag relax dito ya lugar. Sir, saan na dito itisigod na papapananta? Makaumay jay. Barbaro lang dito abar. Kan naglawa dito abar, sir. Man-mano dagiti customer. Wen, taman manumat dagiti maka-afford iti nangina abayat ditoy. Nangina ko na yun, sir. Madlaw ko. Kasla ordinaryo laing nga ba? Madamdamalaeng adan dagiti order ta. Sir, ipakpakaunakon kada kayo, ha? Saan ako na ang makainom iti ado? Saan nga arat ti order ko para kan ka, Darius? Hello! Hi, sir! Babae, Darius. Makabanok ang biyahe. Sana balay balasan ko. Tayo doon sumagpatay jay balay. Aginanakan at akos. Napintas gayam day ti probinsya tayo no kastarabi. Ay, iti lang rabi ay balasan ko. Ngaminton aldaw. Makitam ti pakabuklan day to'y nabaybayan na probinsya tayo. Ada ti kayat ko atakwatan dito Nanalinda. Namnamaak ngagkita kami kini Emily. Anya ti matakwatan ni Alexandra, iti dayta panagawid na iti probinsya. Gagayem, ti liway na dinggen, ti tuloy tinubela tayo na pauluan. Bala! Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot kadayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga stasyon. Bala! Ken Rosas!